Tere! Täna me räägime sellest, kuidas 500 aastat tagasi peeti täiesti normaalseks alustada kodusõda ja tappa tuhandeid oma kaasmaalasi lihtsalt sellepärast, et sinu meelest oli nende kirikust liiga vähe või hoopis liiga palju kullast sisustust. Ehk siis me räägime ususõdadest Euroopas 16. ja 17. sajandil. Selle kõige taga oli selline asi nagu reformatsioon, mida me õppisime eelmise aasta lõpus. Mis see reformatsioon oli? See oli kirikulõhe, millega osa Euroopa kristlastest lõi lahku katoliku kirikust. Ehk siis aastal 1517 hakkas Martin Luther avalikult kritiseerima mitmeid asju katoliku kiriku õpetuste ja korralduse juures. Katoliku kirik üritas seepeale Lutherit vaigistada, aga see neil ei õnnestunud. Üks asi viis teiseni ja varsti olid Põhja-Euroopa maad ja piirkonnad katoliku kirikust lahku löönud ja alguse olid saanud uued usuvoolud, luterlus ja kalvinism. Katoliku kirik hakkas sellele vastu võitlema ja seda nimetatakse vastureformatsiooniks. Kui mõned riigid, nagu näiteks Rootsi ja Taani, läksid tervikuna luterlikku usku, siis näiteks Saksamaa ja Prantsusmaa olid selgelt jagatud. Osa riigi elanikest hoidsid katoliikluse poole, teised aga luterluse või kalvinismi poole. Saksa keiser ja Prantsusmaa kuningas toetasid mõlemat paavsti ja katoliku kirikut. Ja nad hakkasid luterlust ja kalvinismi alla suruma. Nad ei lubanud neil oma tõekspidamiste järgi toimetada, mis peale puhkesid neis riikides kodusõjad. See on üsna kurb tegelikult, kuidas inimesed on võimelised ennast mingite erimeelsuste pärast niimoodi üles keerama, et puhkevad sõjad, mis kestavad kümneid või sadu aastaid ja mingit lepitust ei ole võimalik leida, sest teist poolt lihtsalt enam ei usaldata, vaid peetakse kurjuse kehastuseks. Põhimõtteliselt luterlased ja kalvinistid olid alguses, et me saame nüüd asju palju normaalsemalt ajada kui enne katoliku kirikus. Ja katoliiklased olid umbes, et pagan, need luterlased ja kalvinistid teevad seda usuasja teistmoodi. See on nii kahtlane. Nad on ilmselt kuradi käsilased. Keelame selle ära ja anname neile peksa. Ja siis luterlased ja kalvinistid olid umbes, et mis asja, mitte keegi ei ütle mulle kuradi käsilane. Ja andsid ise katoliiklastele peksa. Ja siis katoliiklased andsid jälle luterlastele ja kalvinistidele peksa. Ja nii edasi ja nii edasi. Üks jõhkramaid sündmusi Euroopa ususõdade jooksul oli ilmselt Pärtliöö Pariisis 1572. aastal. Selleks ajaks oli Prantsusmaal juba kestnud 10 aastat kodusõda hugenottide, kalvinistide ja katoliiklaste vahel. Kuninga perekond olid katoliiklased, aga kuningas Charles IX ise üritas osapooli lepitada ning tema õde Marguerite pidi abielluma hugenottide ühe juhi Navarra Henri'ga. Pulma ajaks olid hugenottide juhid kogunenud Pariisi. Nad läksid niimoodi šalala, me lähme pulma, aga nad avastasid, et see oli lõks. Katoliiklased kasutasid võimalust, panid linna väravad lukku ja lihtsalt julmalt veristasid kõik hugenotid, kes ette sattusid. Ja nad tapsid neid 3 päeva järjest, lihtsalt nimekirja alusel tapeti seal tuhandeid inimesi. No ja ilmselgelt hugenotid hakkasid seepeale veel vihasemalt vastu ja ususõjad Prantsusmaal kestsid veel 25 aastat. Lõpuks sai Prantsusmaast küll üldiselt katoliiklik riik, aga seal oli lubatud ka protestantidel oma usk säilitada, välja arvatud Pariisis. Mis on päris mõistlik lahendus? Miks nad selle peale kohe ei võinud tulla? Miks nad pidid eelnevalt 50 aastast üksteist tapma? See on tegelikult väga oluline küsimus. See ei ole päris nii, et nad olid lihtsalt mingid lollid vana aja inimesed. Samasuguseid asju on tegelikult ka tänapäeval. Näiteks Lähis-Idas on juudid ja moslemid viimased 70 aastat omavahel surmavaenus olnud. On peetud mitmeid sõdu, on olnud lugematuid terroriakte ja see vaen ei saa läbi, isegi kuigi mitmed USA presidendid on üritanud neid isiklikult lepitada. Nii et mõelge selle peale, miks inimesed teevad selliseid asju. Ja kui te välja mõtlete, siis tulge öelge mul ka. Igatahes, kus veel ususõjad toimusid? Nagu ma juba ütlesin, siis Saksamaal oli sarnane seis. Paljud suuraadlikud, kes hakkasid luterlasteks, sõdisid Saksa keisri ja teiste katoliiklaste vastu. Ja lõpptulemus oli see, et iga Saksa fürst võis ise otsustada, mis usku tema on ja tema valdustes elav rahvas pidi ka sama usku olema. Kui kellelegi ei meeldinud tema isanda usk, siis ta võis lihtsalt ära minna mõnele teisele maale, kus oli temale sobiv usk, mis on ka suht normaalne lahendus. Madalmaades ehk tänapäeva Hollandis oli see seis, et hollandlastele meeldis üldiselt kalvinism, aga nad ei olnud iseseisvad, vaid nad kuulusid Hispaania kuninga võimu alla. Ja hispaanlased olid kõige suuremad katoliiklased üldse. Hispaania kuningas Felipe II andis korraldused kalvinism madalmaadest välja juurida. Hollandlased hakkasid muidugi selle vastu mässama, hispaanlased üritasid sõjaväe abil mässu maha suruda, lasid tuhandeid inimesi hukata, aga mäss ei vaibunud muidugi, vaid kogus ainult tuure.
Lisaks ei meeldinud hollandlastele eriti üldse Hispaania osa olla, sest nad pidid maksma Hispaaniale väga kõrgeid makse, aga vastutasuks ei saanud eriti midagi. Hispaanial polnud lihtsalt aega Hollandi asjadega tegeleda. Ja siis hollandlased olid, et äkki teeks nii, et me oleme iseseisvad. Me niikuinii saame oma asjadega ise paremini hakkama ja me tahaks teist usku ka olla. Aga Hispaania oli nagu, et ei. Ja sõda hollandlastega jätkus. Samal ajal Hispaania võitles enam-vähem kõigi teiste riikidega Euroopas ka, Inglismaa, Prantsusmaa ja Türgiga, ja läks lõpuks lihtsalt pankrotti. Ja siis ei suutnud Hispaania muidugi enam hollandlastega sõdida ja hollandlased said luua oma riigi, ühendatud provintside vabariigi. Yes! Holland! Uhuu! Okei, ma olen ilmselgelt natukene erapoolik, sest selles sõjas ma oleksin kindlasti olnud Hollandi poolt, lihtsalt seepärast, et ma olen Hollandi jalgpallimeeskonna poolehoidja. Igatahes neid ususõdu oli veel mujal Euroopas ka. Üldiselt 16. sajandil olid need sõjad tavaliselt riigisisesed. Olid protestantidest elanikud ja katoliiklastest elanikud ja siis need omavahel sõdisid. Ajapikku hakkasid riigid tervikuna sekkuma teiste riikide ususõdadesse ja see viis siis lõpuks selleni, et puhkesid ususõjad katoliiklike ja protestantlike riikide vahel. 1618 kuni 1648 oli Euroopas üks pikk suur sõda, mida nimetatakse 30-aastaseks sõjaks. Ja selles osalesid enam-vähem kõik Euroopa tähtsamad riigid. Kusjuures sõda ise käis peamiselt Saksamaal. Ja sõda algas küll ususõjana, aga aja jooksul muutus see hoopis sõjaks Habsburgide suguvõsa versus kõik ülejäänud. Habsburgid olid võimas kuninglik suguvõsa, kellele 16. ja 17. sajandil kuulusid tohutud valdused. Püha Rooma keisri tiitel, tänapäeva riikidest näiteks Hispaania, Portugal, Holland, Belgia, pool Itaaliat, Austria, Ungari, Sloveenia, Horvaatia, Tšehhi ja suur osa Lõuna- ja Põhja-Ameerikast. Kuidas nad kõik need maad endale said, oli see, et nad abielusid lihtsalt süstemaatiliselt teiste kuningriikide pärijatega ning kui neil valdused käes olid, siis nad abielusid ja said lapsi omavahel, et need alad jälle kuidagi mingi abielu kaudu käest ära ei läheks. Ja see oma pere sisene laste tegemine viis muidugi selleni, et Habsburgidel arenes välja eriti esileulatuv lõug, millest võis nad umbes kilomeetri kaugusel ära tunda ja üks Habsburgist Hispaania kuningas ei olnud isegi võimeline oma toitu mäluma. Ei ole eriti hea mõte oma sugulastega abielluda ja lapsi saada. No ei ole. Igatahes, 30-aastane sõda algas protestantide ja katoliiklaste vahelisest konfliktist, aga kuna Habsburgid olid katoliiklased ja kui nad oleksid sõja võitnud, oleksid nemad Euroopas liiga võimsaks saanud, siis kõik teised hakkasid lihtsalt nende vastu sõdima. Isegi katoliiklik Prantsusmaa sõdis protestantide poole peal, nii et lõpuks läks see asi väga segaseks. Miljonid inimesed surid selles sõjas kas otseselt lahingutes või siis sõjavägede rüüstamise tagajärjel või näljahädade ja haiguste tagajärjel, aga kumbki osapool ei saavutanud tegelikult lõplikku edu. Ja 1648. aastal lõpetati see sõda Vestfaali rahuga ja sellega ühtlasi lõppesid ususõjad Euroopas. Ehk siis reformatsioon oli alanud 1517 ja ususõjad olid puhkenud juba 1520. aastatel. Ja sellest ajast kuni 1648. aastani olid Euroopas järjepidevalt sõjad, mille sisu oli põhimõtteliselt sama, katoliiklaste ja protestantide vaheline andmine. Ja lõpuks tulemus, milleni nad jõudsid, oli suhteliselt ettearvatav. Need riigid, mis olid selleks hetkeks katoliiklikud, jäid katoliiklikeks, need, mis olid protestantlikud, jäid protestantlikeks, ning Saksamaa, kus asi oli kõige keerulisem, seal tehti nii, et vürstid ehk erinevad suuraadlikud, keda oli umbes 300, said iseseisvate väikeriikide valitsejateks ja nemad võisid ise otsustada, mis usku nemad on ja nende alamad pidid sama usku olema. Ja pärast 30 aastast sõda imekombel tõesti usk ei olnud Euroopas enam põhjus, mille pärast oleks vaja sõda pidada. Miks selline segane värk üldse oluline on? Ususõdadel olid väga kaugele ulatuvad tagajärjed. Üks asi oli see, et vaikselt hakkas tekkima arusaam, et on päris tore, kui riigis kehtib usuvabadus, et igaüks saab ise otsustada, mis usku ta on ja riik ei sekku sellesse. Hiljem sai sellest üldine inimõigus ja seda on ta tänapäevani. Kui te võrdlete seda sellega, kuidas asjad keskajal olid, kui kõik pidid olema ühte usku ja kuulama seda, mida katoliku kirik käskis, siis võiks öelda, et asjad liikusid vaikselt paremuse poole. Teine oluline tagajärg oli see, et Euroopa jagunes ja on siiamaani jagunenud usuliselt kaheks. Põhja-Euroopa riigid, näiteks Ühendkuningriik, Holland, Taani, Saksamaa, Rootsi, Norra, Soome, Eesti, Läti on protestantlikud, aga Lõuna-Euroopa riigid, nagu näiteks Prantsusmaa, Portugal, Hispaania, Itaalia, Austria, aga ka mõned Kesk-Euroopa riigid nagu Poola ja Leedu on katoliiklikud.
See on siiamaani nii, isegi kui usk ei mängi enam nii tähtsat rolli eurooplaste elus kui siis. Aga inimeste kultuuri ja iseloomu mõjutavad need sündmused ikka veel. Näiteks protestandid väärtustasid väga töö tegemist, täpsust ja kokkuhoidlikkust ning väidetavalt on see ka praegu, 400 aastat hiljem, Euroopas näha kas või selles, kuidas Põhja-Euroopa inimesed on sellised tõsised, täpsed ja töökad ning Lõuna-Euroopa katoliiklike maade inimesed on pigem sellised lõbusad, toredad, mis me ikka seda tööd teeme, ilus ilm on, teeme parem homme. Ärge seda nüüd sõna-sõnalt võtke, kindlasti on väga palju laisku põhja-eurooplasi ja väga palju töökaid lõuna-eurooplasi, aga küsimus on siin pigem sellisest üldisest ellusuhtumisest ja kultuurist. Kolmas oluline asi, sellist võimast riiki nagu Ameerika Ühendriigid võib-olla ei oleks kunagi tekkinud, kui poleks olnud Euroopas ususõdu. Nimelt väga paljud eurooplased, eriti kalvinistid, põgenesid usulise tagakiusamise ja sõdade eest ära ning eriti põgenesid nad just äsja avastatud Ameerika mandrile, eriti Põhja-Ameerikasse. Seal nad rajasid oma asundused, mis, nagu me sel aastal veel õpime, said ühel hetkel iseseisvaks riigiks ehk Ameerika Ühendriikideks. 4. oluline asi. Keskajal ühendas peaaegu kogu Euroopat üks usund, aga nüüd uusajal otsustas iga riigi valitseja, milline usk tema riigis kehtib. Inimesed hakkasid üha enam samastama ennast ühe kindla riigiga, mis hiljem viis selleni, millest me jõuame edaspidi pikemalt rääkida, et tekkisid rahvusriigid. Lisaks katoliiklastele protestantidele oli varauusaja Euroopas veel usundeid. Ida-Euroopas valitses õigeusk, mitmel pool Euroopa linnades elasid juutide kogukonnad, nemad säilitasid oma usu ehk judaismi, ning Osmani impeeriumi võimu all oleval Balkani poolsaarel leidus ka islamiusulisi. Õigeusk oli siis lihtsalt veel üks kristluse aru, millel ei olnud reformatsiooniga midagi pistmist ja see oli lahknenud Rooma katoliku kirikust juba keskajal, täpsemalt 11. sajandil. See usk oli siis levinud Bütsantsi riigi aladel ehk Balkani poolsaarel ja see oli levinud ka Venemaal. Bütsantsi riigi vallutasid 1453. aastal islamiusulised Osmani türklased. Aga paljud Balkani rahvad, serblased, rumeenlased, bulgaarlased ja nii edasi säilitasid ikkagi õige usu, aga nende kõrvale asus elama ka mosleme. Pärast Bütsantsi hävingut sai õigeusu maailma juhtivaks jõuks Bütsantsi asemel Venemaa. Kui sajandeid olid lääne-eurooplased pidanud õigeusklikke valeusulisteks, mis kõlab muidugi suht naljakalt, siis varausu ajal hakati tunnistama, et nad on ka kristlased, et olgu, teil pole ka midagi viga, et suht normaalsed. Seevastu suhted islamiusuga olid jätkuvalt pingelised ning eriti katoliiklikus Lõuna-Euroopas kardeti, et türklased vallutavad kogu Euroopa. 2 korral käisidki türklaste väed juba isegi Viini linna piiramas, aga mitmed Euroopa riigid ühendasid oma jõud ja lõid nad tagasi. Mida me siis kokkuvõttes täna õppisime? 1517. aastal algatas Martin Luther reformatsiooni, mille tagajärjel puhkesid Euroopas ususõjad protestantide ja katoliiklaste vahel. Pärast umbes 100 aasta pikkust sõdade perioodi vägivald rauges, 1648. aasta Vestfaali rahuga lõppes 30-aastane sõda ja vaikselt hakati üksteist aktsepteerima. Põhja-Euroopa jäi protestantlikuks, Lõuna-Euroopa katoliiklikuks ning mõlemad on seda siiamaani. Ida-Euroopa oli ja on õigeusklik ja Balkani poolsaarel on õigeusklike kõrval ka mosleme. Ja see ongi kõik, aitäh, et vaatasite, kohtume järgmisel korral.